משפחת Kanievsky. The name alone evokes feelings of Torah royalty, a family synonymous with Torah learning, teaching, and leadership for many decades. Today, the Torah world sets its eyes on 23 Rehov Rashbam in Bnei Brak, home to the Gadol Hador, Sar HaTorah, Rav Chaim Kanievsky Shlita. What you are about to experience is a unique glimpse into this bastion of Torah leadership, a compilation of untold stories, rare images, and videos, an unprecedented request from Rav Chaim himself, a unique glimpse into greatness. Rav Shmaryo Yosef Chaim Kanievsky was born on 15 Teves, January 8, 1928, a son of the Steipler Goin, Rav Yaakov Yisrael Kanievsky, and Rebbetzin Miriam Karelitz, sister of the Chazon Ish, Rav Avram Yeshayahu Karelitz. Er hat gelernt in Talmud Torah Merkaz, hat das geheißen. Das war der einzige Talmud Torah im Bnei Brak. Später Kite Zayin, man geendigt Kite Vav, hat man geendigt, ist er gegangen in Tiferet Zion lernen. Das ist unsere Yeshiva. Dort hat er gelernt 5 Jahre. Die 50 Jahre gewesen er Maggid Shiur Rabbi Yehuda Lefkovich. Er gewann nach Chossen. Als Chossen ist er gekommen seiner Maggid Shiur. Er gewann Aidi bei Rosh Yeshiva. Der Rosh Yeshiva hat geheißen Rabbi Avram Yitzchak Gershenowitz. Er gewann der Rosh Yeshiva. Und er hat genommen für Chossen, hat er genommen Rabbi Yehuda und hat ihm genommen als Maggid Shiur. Er gewann Maggid Shiur in Tiferet Zion. Das Teil gewann Rosh Yeshiva in Beis Yosef in Bnei Brak, wo eigentlich die Yeshiva Beis Matisyahu, das geheißen Beis Yosef. Und ein Mann hat er gelernt bei seinem Tate, sein Tate hat ihm gesagt, er will als Jewome soll er lernen bei ihm. Also hat er mir gesagt. Gelernt dort, später ist er rüber kein Lomje. Lomje in Pesach Tikve, dort haben alle gelernt dort, haben Shmuel Rozovsky hat gelernt dort, alle Gdoi Loilum, כמעט die einzige Yeshiva, חוץ von Chevron Yeshiva, das war כמעט die einzige Yeshiva. Und dort hat er gelernt, bis die Chassen, er hat Chassen gehabt bei 24 Jahren. Und schön dort ist es gewesen, ein Mass mit der Gräser, ein Bock der Gräser. On 7 Kislev, December 6, 1951, Rav Chaim married Batsheva Elyashiv, daughter of Rav Yosef Shalom Elyashiv. Batsheva hailed from a dynasty of Torah greatness that began with Rav Shlomo Elyashiv, the Leshem, and she was a granddaughter of Rav Aryeh Levin, the Tzaddik of Yerushalayim. After their wedding, Rav Chaim and Rebbetzin Batsheva first resided in Petach Tikva and then settled in Bnei Brak. For the last 6 decades, they lived in a 2.5-bedroom apartment at 23 Rehov Rashbam, where the 8 Kanievsky children were raised. Sein Seder Hayom gewesen allemal, er vielleicht aufstehen was siegen, das ist doch Poschet. Ich meine, als als Single hat er schon aufgestanden was siegen. Er hat doch gewohnt bei Chazon Ish, sie haben gewohnt mit Chazon Ish zusammen, in ein Haus. Chazon Ish hat gehabt ein Minyan was siegen, aber er kommt nicht von der Chasen, das ist sicher, vielleicht er da wenn er was siegen. Der einzige Mal, was er nicht gesamt was siegen, gewesen, wenn er gewesen auf, lo aleichem, was mit da nicht da, wenn er mit da warten, Schnee Yomim, sie mixt das ein Kekule, er muss da, wenn er noch was siegen. Aber sie waren die einzige Mal. כל הש"ס. אמן, הרב אומר שחוץ מההצלחה בכסף, גם את כל הש"ס שתדע. את כל התורה כולה. היה לו ממחר חשובים. Der Tate vielleicht käme nicht sagen kein Shiurim בכלל. Weil sein Tate hat ihm gesagt, dass ich käme nicht sagen kein Shiurim. Hat ihm schon Matzia gegeben, ein paar Mal sagen, ein Shir, sein Rosh Koile, sein Tate hat ihm gesagt, du, ich kein Rosh Koile, ich kein Rosh Yeshiva, gar nicht. Einmal, was ich vielleicht sagen, ein Shir ist, wenn sein Tate ist er weg, vielleicht sagen, ein Shir in Yerushalmi, Leilu nicht mehr sein Tate, ich werde Chabure von 5. בחורים אינגעלייט וואס האבן געלערנט מיט דעם ירושלמי, איז דאס געווען דער איינציגער שיעור. און מוצאי שבת פלעגט ער זאגן א שיעור אין ירושלמי די ערשטע יאר נאך די פטירה פון זיין טאטע פאר א גרעסערע עולם, און עס האט זיך געענדיגט א יאר נאך די פטירה האט ער געענדיגט דעם שיעור, נישט ממשיך געווען מער. וואס מיר געדענקען אלס קינדער איז ערשטנס דער קשר וואס איז געווען פון טאטן צו זיינע עלטערן, דער כיבוד אב ואם וואס איז געווען, סיי מורא אב און סיי כיבוד אב, איז געווען א דבר שלא בנמצא. איז דאס געווען אונזער הרגשה אלע יארן אלס קינדער, אז וואס איז פשט וואס מ'מאכט קיין זאך נישט אן דעם זיידן, דער זיידע איז דער באלעבאס פון שטוב, וואס ער זאגט און וואס ער זאגט נישט גייט מען אים פרעגן, דער טאטע פלעגט גיין דארטן יעדן טאג אינדערפרי, יעדן טאג אינדערפרי פלעגט ער גיין באזוכן זיין טאטע און זיין מאמע, שבת פלעגט ער לערנען מיט אים חברותא, מדרש, יעדן שבת ביז די לעצטע שבת ממש, וואס דאס צייטווייליג איז נישט די לעצטע שבת וואס ער איז אוועק, נאר די לעצטע שבת וואס ער איז געווארן קראנק, די לעצטע מדרש וואס זיי האבן געלערנט איז געווען קשה סילוקם של צדיקים כשריפת בית אלוקינו, דאס איז געווען די לעצטע מדרש וואס זיי האבן געלערנט, און דאס איז געווען דער קשר צווישן זיי. די קשר די טאטע מיט די קינדער איז געווען ער האט געלערנט מיט אונז אסאך, פלעגט פארהערן יעדן וואך, פלעגט אויף שבת פלעגט ער פארהערן די קינדער וואס זיי האבן געלערנט, יעדע וואך חוק ולא יעבור, אין אנהייב איז דאס געווען חומש, שפעטער איז דאס געווארן גמרא, גמרא אן רשי, שפעטער מיט רשי, מיט תוספות, און מעבר לזה פלעגט ער גיין אמאל שפאצירן מיט אונז, און פלעגט דערציילן מעשיות, און ער איז געווען א מספר באופן נפלא ביותר. ער פלעגט דערציילן מעשות נאר פון מדרשים פארשטייט זיך, אבער ער פלעגט דערציילן א מעשה, אראפלייגן א מעשה פון א מדרש אדער פון א גמרא, די קינדער האבן גע'חלש'ט צו הערן נאכאמאל די מעשה, ער פלעגט מאכן א דערציילן א מעשה, ער פלעגט זאגן אפשר, אפשר וועט מען אויפהערן דא אפשר, ממשיך זיין א צווייטע מאל, און אזוי די קינדער האבן זיך געדארפט בעטן נאכאמאל און נאכאמאל, ער איז געווען א מספר נפלא איז ער געווען. איזה ספר מוסר כדאי שילמדו בישיבה? רבינו יונה? היינט, ס'איז שוין אסאך יארן וואס ער מאכט תיקון חצות יעדן נאכט. צו ער פלעגט עס מאכן די יונגערע יארן צו נישט, איך האב נישט געוואוסט פון דעם, ס'קען זיין יא קען זיין נישט, מיר זענען געשלאפן די צייט. על כל פנים פון ותיקין ווייס מיר, ער פלעגט אויפשטיין ותיקין דאווענען, נישט קיין נפקא מינה זומער ווינטער, שפעטער פלעגט ער זיך גיין, מיר האבן געלערנט שפעטער. ווען ס'איז געווען מיט מיר אדער מיט אנדערע, שפעטער פלעגט זיך גיין אפרוען אביסל, און ניין אזייגער א משהו טועם זיין און געגאנגען אין כולל ביז נאך מנחה, מנחה בדרך כלל איז געווען איינס אזייגער געווען מנחה, האלב נאך איינס איז געקומען אין שטוב, און אויב די עסן איז געווען גרייט פלעגט ער גיין עסן, פלעגט ער אנהויבן צו עסן, אויב נישט פלעגט ער עפענען א גמרא און ממשיך זיין לערנען ווייטער, און האט קיינמאל נישט געגעסן מיטאג אויב די מאמע האט נישט מיטגעגעסן מיט אים צוזאמען, האט געווארט אויף איר ביז זי זאל זיצן און עסן מיט אים. שפעטער פלעגט ער זיך גיין זיך אפרוען, פלעגט ער אויפשטיין בערך ארום פיר אזייגער און גיין אין כולל, יענע יארן פלעגט ער נאך גיין אין כולל נאכמיטאג אויכעט, און ביינאכט קומען נאך מעריב, און ביינאכט האט ער מקפיד געווען אויכעט עסן מיט די מאמע. צוויי מאל א טאג האט ער מקפיד געווען חוק ולא יעבור ער עסט נאר מיט איר צוזאמען, אז נישט עסט ער נישט. שפעטער האט ער געלערנט ביז 11 אזייגער, 11 אזייגער איז ער געגאנגען שלאפן, דאס איז געווען דער סדר היום באופן כללי. קרה ברגל, ברגל הוא קיבל מכה מאוד מאוד חזקה. קצב הרגל. למעשה מיטן ציבור האט ער כמעט נישט געהאט צו טון ביז דער סטייפלער איז אוועק. ווען דער סטייפלער איז אוועק האט ער פארשטאנען אז דער עולם דארף האבן עפעס, אזוי האט ער מיר געזאגט אמאל, ער זעט אז דער עולם דארף עפעס עמיצער האבן, ער האט מיר געזאגט אז ווען דער חזון איש איז אוועק, ס'איז געווען ליל שבת איז דאס געווען, ס'איז געווען א מנין ביי אים אין שטוב, איז די אנדערע שבת נאך די פטירה זענען מענטשן געקומען צום דאווענען דארטן, און געגאנגען צום סטייפלער זאגן גוט שבת. חזון איש איז נישטא גייט מען צום סטייפלער. סטייפלער איז געווארן אין כעס, וואס ווילט איר פון מיר, איך בין חזון איש בין איך, איך בין נישט קיין חזון איש, לאזט מיר אפ. מיין טאטע האט מיר געזאגט, איך האב געזען אז מענטשן זענען ממש צובראכן, זיי דארפן האבן עימיצער זאל זאגן גוט שבת, נישט מער, זיי ווילן גארנישט, זיי מיינען גארנישט, זיי דארפן האבן א מענטש אויף צו זאגן גוט שבת. זאגט אז דער סטייפלער איז אוועק, בין געקומען צו מיר זאגן גוט שבת, האב איך געזאגט גוט שבת, איך האב געזען אז מענטשן זענען אזוי צובראכן, און די ספרדים האבן דאך א מנהג אז מען קושט די האנט. סטייפלער ווען עימיצער האט אים געוואלט קושן די האנט האט ער אים אנגעשריגן אז עס איז געווען געפערליך. מיין טאטע, לאז, קושט. האב איך אים אמאל געפרעגט, רבי מאי האי? האט ער מיר געזאגט, הערט זיך איין. איך וועל אנהויבן צו מאכן אנדערן א וויכוח צו יא קושן צו נישט קושן, דאס וועט מיר נעמען א 5 מינוט. קוש, גיי געזונטערהייט, לאז מיר אפ. ס'וועט נעמען אסאך גיכער און אסאך שנעלער אז מיר נעמען א קוש. This began 3 decades and counting of tens of thousands of Yidden from across the world flocking to 23 Rehov Rashbam to meet with the גדול הדור. למעשה פחות או יותר דער סדר היום איז געווען, אז ער האט געלערנט און געלערנט און ווייטער געלערנט און נאכאמאל געלערנט. דאס איז למעשה, אז מען וויל האבן דעם סדר היום, איין ווארט קען מען זאגן, ער האט געהאלטן אין איין לערנען. ווען איך האב חתונה געהאט, איז איינער פון די טעג פון די שבע ברכות, האט ער געזאגט צו מיין שווער ער קען נישט קומען צום שבע ברכות, ווייל ער האט חובות. מיין שווער האט זייער נישט געוואוסט וואס צו טון, וואס חובות? פרעגט ער אים אפשר קען איך עפעס העלפן, אפשר איך ווייס טרעפן א הלוואה צו וואס? מיינע חובות קען קיינער מיר נישט העלפן, איך דארף לערנען גמרא, ס'איז א חתונה מיט דאס, ס'נעמט צייט, איך דארף אפצאלן מיינע חובות, איך קען נישט קומען אויף א שבע ברכות. איז ער נישט געקומען אויף א שבע ברכות. חובות איז דער פשט, בבלי, ירושלמי, רמב"ם, שולחן ערוך, משנה ברורה, תוספתא, ספרי, ספרא, מדרשים, בקיצור, כל התורה כולו. מיין שווער געזאגט בשעתו, דער וואס האט אזעלכע חובות, האט נישט קיין אנדערע חובות פון געלט. מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמאל פלעגט ער שרייבן ספרים כסדר, און די ספרים וואס ער פלעגט שרייבן איז געווען ביי אים א עבודה קשה ממש, מענטשן מיינען אז די ספרים זענען ארויס פון ארבל אזוי נאר געדאכט אזוי איז ארויס א ספר, ער פלעגט הארעווען, זיך מוטשען אויף יעדער הלכה אין רמב"ם, דער ספר דרך אמונה, פלעגט זיך מוטשען אויף יעדער הלכה אין רמב"ם 3 טעג נאכאנאנד, און ביי אים 3 טעג דער פשט נאך כל התורה כולה 3 טעג, נישט געווען קיין בטלה איז נישט געווען. סתם איז געווען בכלל נאכן עסן, יעדן טאג מיטאג נאכן עסן פלעגט ער פרעגן וואס האבן מיר היינט געגעסן, וואס א ברכה דארף מען מאכן, וואס א ברכה אחרונה דארף מען מאכן, ס'איז לא יאומן כי יסופר, א מענטש עסט, ער ווייסט וואס ער עסט בכלל, ס'איז ברכה ראשונה האט ער געוואוסט ווייל ער האט געזען, ברכה אחרונה דארף געדענקען אויכעט, נישט פארגעסן פון דעם, פלעגט ער אלעמאל פרעגן וואס א ברכה האבן מיר געמאכט, וואס האבן מיר געגעסן היינט, וואס א ברכה אחרונה דארף מען מאכן. שכר התורה קומט נישט אזוי אן לייכט, ס'קומט מיט א הארעוואניע פון 90 יאר הארעוואניע נאכאנאנד, נאך אלס אינגל איז ער געווען א עמל בתורה, א יוגע בתורה באופן נורא ביותר. נחת גדלת תורה לכל המעשים. פלעגט פארן אויף חתונות פון משפחה, דאס פלעגט ער מקפיד זיין, ס'איז געווען א שמחה אין משפחה פלעגט ער אלעמאל פארן, צו סנדקאות פלעגט ער פארן אומעטום, דאס איז שוין א מסורת פון חזון איש, ער פלעגט פארן און פארן, ממש מדן ועד באר שבע, פון צפון ביז דרום, פלעגט איין טאג פלעגט ער ארויספארן, ס'איז געווען טעג וואס ער פלעגט ארויספארן ממש פון איין עק פון ארץ ישראל צום צווייטן עק, האט מיר אמאל געזאגט, איך וואלט געהאט 13 בריתות האב איך געהאט היינט, 13 בריתות האב איך געהאט היינט, ממש משונה'דיג אויף די זאכן, עס האט גענומען צייט, ס'איז נישט, און ביי אים צייט איז געווען טייער, און מיט כזה סנדקאות איז געווען מעל הכל. און נאך א זאך וואס איז געווען מעל הכל ביי אים איז שידוכים. ער איז געווען א שדכן. ביי אים מזווג זיין זיווגים איז ביי אים געווען ממש א דבר נורא. נישט וועגן טעלעפאן האט ער נישט געהאט, קיינמאל נישט געהאט עד היום הזה האט ער נישט. פלעגט ער גיין פון איין מענטש צו א צווייטן מענטש, מאכן, רעדן, מאכן, משוגע מאכן. ס'איז געווען ממש ביי אים א עבודת הקודש ממש. יעצט איז אז ישועה בישראל, שם בנו של דוד יונתן. בלי כיפה ראיתי שם. שערות גדולות. צוויי מאל אין דער לעבן, אין לעבן האט ער געהאט אין טעלעפאן. איינמאל איז געווען אין די בחירות, איז געווען בחירות פנימיות אין אגודת ישראל. און עימיצער האט אים געזאגט, האט געשריבן א בריוו צו אים געזאגט, אז מיין טאטע האט כעס אויף אים. שוין, מען האט געמוזט מסדר זיין דעם ענין, ס'איז נישט געווען שייך, א בריוו איז נישט געטויגט, מען האט געמוזט רעדן אויף א טעלעפאן. צווייטע מאל איז געווען ווען מיין ברודער איז געווען אין אמעריקא פאר operation פאר די אויגן, איז נאכדעם האט מיין טאטע אים געזאגט כ'ווייס א רפואה שלימה צו וואס עכט אויפן טעלעפאן. גם על חשבון ביקור חולים. גם אם זה על חשבון ביקור חולים. תוציאו את הפייס, תוציאו את הפייס. תוציאו את הפייס. הרב אוהב לראות את הפייס. Very close to Rav Chaim's heart is Yeshivas Tiferes Zion, which opened in 1936. די ישיבה נתייסד געווארן שנת תרצ"ו, דער מייסד איז געווען רבי יעקב שניידמאן, און על פי הוראת החזון איש. און מיט די צייט פארשטייט זיך איז די ישיבה געווארן גרעסער, ס'איז אנגעקומען קינדער פון בני ברק, פון אנדערע פלעצער, פון ירושלים, און מיין טאטע האט דארטן געלערנט, רבי ניסים קארעליץ האט דארטן געלערנט, להבדיל בין חיים לחיים, רבי חיים גרענימאן האט דארטן געלערנט, איז דער חזון איש געווען די טאטע פון די ישיבה, ממש יעדער זאך כל הדבר הקשה יביאון אליו, ס'איז געווען עפעס א שווערע זאך, א שאלה, א הכרעה למעשה, אלץ מען געברענגט צו אים. The Chazon Ish was נשיא of the yeshiva and went there from time to time to test the בחורים. In 1995, after the passing of Rav Yaakov Schneidman, Rav Shlomo Kanievsky became the Rosh Yeshiva. For years, Rav Shach served as the נשיא of the yeshiva. Today, Rav Chaim Kanievsky fills that post. Several years after assuming the role of Rosh Yeshiva, Rav Shlomo Kanievsky opened Yeshivas Kiryas Melech, a beis medrash for post-high school bochurim. The yeshiva flourished, and today, hundreds of bochurim study there. Tiferes Zion occupies a special place in Rav Chaim Kanievsky's heart because it was established by his uncle, the Chazon Ish. Today, the yeshiva is thriving, with hundreds of bochurim and yungeleit learning with התלהבות. However, the future of the yeshiva is at stake. Both Tiferes Zion and Kiryas Melech are in danger of closing down due to heavy debts. Up until now, the Rosh Yeshiva, Rav Shlomo Kanievsky, has shouldered the massive financial burden of the yeshiva's budget. Now, he needs our help. די ישיבה ברוך השם מ'לערנט, מ'שטייגט ברוך השם, אבער די חובות איז איבערן קאפ, און מ'דארף האבן הילף, מ'דארף האבן סייעתא דשמיא, מ'דארף האבן מענטשן וואס זיך אונטערנעמען, און בעזר השם יתברך מיט גרויס סייעתא דשמיא האפט מען אז דער אייבערשטער וועט העלפן און מצליח זיין, אז נישט ווער ווייסט וואס וועט זיין, השם ירחם. Powerful letters have been written by leading גדולים from Eretz Yisrael and America, calling on Yidden all over the world to take part in this great mitzvah of saving Tiferes Zion and Kiryas Melech. Rav Chaim himself has written a rear letter requesting that Yidden from across the globe come to his son's aid. Rav Chaim emphasizes that Rav Shlomo's salvation is his salvation, and Rav Shlomo's Yeshua is his Yeshua, adding that he will be an emissary in the future on behalf of those who contribute to this effort. דער טאטע האט זיך זייער אונטערגענומען פאר דעם, אפילו געשריבן א בריוו וואס אם ירצה השם ס'וועט ווערן מפורסם, שלא כדרכו, ממש יצא מגדרו ומכליו, אזוי ווי אלע יארן די ישיבה איז געווען טייער ביי אים, נישט ווייל זיין זון איז דארטן א ראש ישיבה, עס איז געווען קיין חשבון ביי אים, די ישיבה איז געווען טייער ביי אים ווייל דער חזון איש האט מייסד געווען די ישיבה, ס'איז געווען די משפחה, די גאנצע משפחה האבן מיטגעלעבט די ישיבה. This is our chance to help Rav Chaim. The גדול הדור has requested that we come to his aid. We know what our answer must be. דער יששכר איז קריית מלך און תפארת ציון. די זבולון'ס, די וואס זיי העלפן די ישיבה, ס'איז א געוואלדיגער זכות. וואס וועלן זוכה זיין די זבולון'ס וואס זאלן ענטפערן, וואס זאלן העלפן די יששכר פון קריית מלך און תפארת ציון? וואס וועלן זיי באזונדער זוכה זיין? זאל לאזן זיין. מען זאל עס לאזן, דאס איז אין רוחניות, און וואס זאלן זיי זוכה זיין אין גשמיות? אין אלץ. ווי? דאס איז אין אלץ. דאס איז אין אלץ.